Lamsogo bayapsong, haino hai ani Sumen Tiprasa vlog o. Poilano khulumbo, hingke norok jotono bahai tongbai sakadi. Wansugo norok jotono kaham no tongbai na hinoi o jorao. Hingke o jora ang sanani muchungmani khe omo se norok joto baino ang share khainani muchungo. Tamo hingke ang norokni bisingtwi kwbangma ang swrwngmung mano. Bahai tamoni bagwi hingke norok comment khaio ano kwbangma kaham kaham baksa kaham kaham buddhik rio belai okra okra bororok, belai okra okra bororok ang saimiya tongmani borokni bisingtwi ang saimano. Hingke tini haini bagwino ang haino hai ma phaikha norok bai kok salainani bagwi tei norokni thani swrwngnani bagwi. Tamo hingke o jorao chini Tripura o, chini Tripura o, bishes khe chini Tiprasa rokni bisingo je bubagrano follow khai tongnai rokni bisingo kwbangma confuse wngwi tongwi mano, hai da? Confuse wngwi tongwi mano. Ang tamo kok sanani thang hingke khe, tabuk nwng si saimano, ang si saimano, bo si saimano je himbwi tongnai, je nuknai sinai bo si saiman phano, je chwng hai gram bisingo tongnai, gram bisingo tongnai bororok chwng sawi manya kho baksa, sawi manya kho. Tamo hinkhe tabuk wngkha je salai tonglai, je salai tonglaimani Tipra Motha, Tipra Motha BJP bai alliance wngkha, tei Tripura o tabuk double engine ya, triple engine sorkar hinai jotono sawi mano. Alliance wngkha mane no, thangkha mane no triple engine. Oboni bisingo tabuk chwng nukha chini MP seat ni bagwi candidate bo chwng nukha, chini Maharani Kriti Singh Debbarma bono chwng nukha. Phiyaba aro tak borok kaisano proshno khaio je, biyang thangkha Greater Tipraland? Biyang thangkha Greater Tipraland? Biyang thangkha constitutional solution? Proshno, kwbangma borokni proshno ta. Je kaisa kok chwng oboni bisingo muitung ma khlainai poilano, poilano chwng muitung ma khlaio. Ang norok bai se salai do, bishes khai norok bai salai, jodi chaya hingke norok bo comment ni bisingtwi ano sawi mano. Chwng poilano muitung ma khlainai je bubagra samani, je borok ano writing o rinai, jesa phano wng tongthu ang saimiya abo. Karon bubagrani naharmung to rajniti khainani bagwi phaiya. O Tripura o je gothon wngmani Tipra Motha rajniti ni bagwi bishes khe phaiya. Tamoni bagwi hinkhe Tiprasa rokni manthai ni bagwi phaimani se. Hinkhe ba rajniti torya bwle aswk important hinkhe Tiprasa se toro, dopha se toro. Jemon bubagra sao je ano je writing o rinai, ang bono no support khainai, bono no somorthon khlainai. Hinkhe tabuk jemon central government, central government writing o rikha, ang central jeta bubagra kok rimani, kok narwkna nangnai bwle, kok narwkna nangnai bo wngkha thokai saimiya bo jeta kubui bo obono sao. Je central government chubakha, accord sign rikha, hinkhe bubagra bini kok samani bo narwkha. Oboni bisingo confuse, chwng sabono vote dinai, chwng sabono vote dinai. Je bubagra sai tongo, wngo symbol aswk important ya, main khe chini borokni bagwi kok sanai se nango. Arono bishes khe chini bisingo phano tabuk sujaro confuse wngwi tongnai hinwi ang uansugo. Hinkhe obono kisa share khainani bagwi tini norok jotto baino kok salainai hai se. Hinkhe norok comment bisingtwi bishes khe sawi mano je bahai norokni je idea, norokni uansukmani share khai manta norok. Ang tabuk sana muchungo, chwng thik no chwng BJP no chwng hamjakya. Phiyaba chwng jara bubagrano hamjaknai rok, chini kaisano naharmung, chini target kaisano bubagra jeta decision khlaio, chwng o decision baino cholinani, o decision baino chwng maninani. Jara bubagra si chini logi tongo hwnkhe chwng tamo uana thaiba. Chwng saimano je tabuk khlai tongmani, je wngwi tongmani, abo bujinani belai kuthuk, belai kothin game, kothin game. Bujinai borok buji mankhana, ang asa khaio. Je bujiya borok chwng bujiyano tongkhana hinwi uansugo. Karon omo hai game, o je game tabuk choli tongmani, kom borokno o game thwngo. Kom borokno ma thwngkha hinwi asa khaio Tripura o, tamoni bagwi hinwi chini against o kok sanai rok per per wngwi tongo tabuk. Karon tamo hinkhe sara bosor eki game thwng tongmani ba, atka kwtal game nukha hinkhe borok chabwi miyang thango, obak, obak. Hinkhe o system no tabuk choli tongnai hinwi ang uansugo. Ang obono jora jora uansuk naikha hinkhe norok bahai uansuk saimiya. Ang nogo tongwi uansuk naikha hinkhe ang tamo uansuk jora jora bubagrani brain je bo uansukmani mind. Bwtwi bokhorok bini hinwi ang jora jora uansuk naio. Mane nwng buji manani moto Mane buji se manya, buji mana moto no se nuhurjaya ang khai. Ani o chikonte bokhorok twiwi. Mane ang aswk sogwi manya ta. Ang aswk sogwi manya, aswk wanama singcha bini omo. Wansugwi bo paiya. Hinkhe tabuk chwng nukha bini baino bo bwsarwi tongkha. BJP ni wngwi candidate ble, BJP ni wngwi no ble. BJP ni wngwi no ble. Hinkhe chwng jodi tabuk vote dina thangkha hinkhe chwng borok ma rinai, chini o Kriti madam no ba Maharani no chwng borok ma rinai, thangwi kwnwi Poddo Phulo no ma rinai ble. Oro no borok ni confuse do. Tamo hinkhe ang Poddo Phul hasa hamjaya hinkhe ang Poddo Phul bahai rinai. Nwng Poddo Phul hamjaya phano nwng ma hamjaknai je candidate, je candidate, je Bubagrani bini bai chini Kriti, Maharani Kriti. Chwng bono ma rinai. Chwng kok rimani Bubagra si, kok rimani kok narwk hinkhe chwng tamo ba aro. Chwng tamo ba, chwng to Bubagrani follower si. Chwng Bubagrano hamjaknai si. Hinkhe chwng tamo ba. Jodi nwng ano riwi no tongkha, ang nono rina kunu kok ya. Chwng aro aswk gurutto riwi lab kwrwi. Chwng aswk gurutto riwi lab kwrwi. Nwng ano rina hinkhe ang nono rikha. Aro se. Hai hinwi je aro kwrwi kho je aro phaiya je Tipra Motha kwrwi kha, BJP wngwi thangkha. Tipra Motha kwrwi kha, BJP wngwi thangkha, emon kok ya. Tipra Motha tongnai no, tamo kwrwi tongna ba? Tipra Motha tamo kwrwi tongna ba? Chwng vote, chwng otwi kheno ma rinai je chini Maharani bwsajak, chwng vote dina thangkhe chwng Poddo Phulo thang rinai. Chwng jitiri rohorna nango, bises khe omo se. Jitiri rohorna nango. Chwng o jaga swrwngmung bo mano Bubagrani thani tamo hinkhe, Bubagrani tamo dorkar je bini baino tuwi bwsa rinani. Hisabo thangkhai tha, ang sama kok se example do. Bubagra chwng tamo swrwngmung man hinkhe aro bini baino tuwi bwsa rina dorkar se kwrwi. Bo niji khe bwsai maya diba, bwsai mano. Phiyaba Bubagrani thani chwng obono swrwng mano, bo kuno podni lub kwrwi, bo kuno montri, MLA ni bagwi lub kwrwi, Bubagra hinkhe Tiprasano swrai swrai kubui hamjakmani chwng arono swrwngmung mano. Bo tini bachana thangkha hinkhe bo bini baino tubuna se nangya ble. Bini plan tamo? Obo wanama singcha. Bini plan. Bises khe bini plan se borok buji maya. Tabo ang sai tongo hwnna ang bo buji maya bini plan tamo. Bini plan tamo. Phiyaba chwng Bubagrano biswas khaio. Biswas khaio je bo plan khai tongmani. Obo birat. Miracle hinmani ta miracle. Buji maya wanama singcha. Wanama singcha. Hinkhe saimano chwng tabuk je wngwi tongmani chini bagwi kaham no wngwi tongo. Aswk jora je phaimani Bubagrani twidulmung bai belai kaham no wngwi tongo. Bwskango thangwi bo, bwskango thangwi bo chwng yoknai, kubui kubui no wngnai. Chwng o kokno ang bar bar ma sao. 1982 ni simi fight khaimani TTADC ni bagwi. 1982. Fight khaite khaite thangwi mano khe 1984 o. Hinkhe busu bosor tongna nangkha? 2, 3, 4. 84 o thang mankha bwle. 2 bosor ba 1 bosor tongna nangkha. Oboni bisingo TTADC hinwi chwng 1984 o mankha bwle. Hinkhe tini 6 mas nono time ri rohorkha. 6 mas nono kok saka je Home Minister kok rio mane obo birat kotor kok. Chwng obono ma uansuk thai. Obo chengraya. TV bwskang phai saka mane no. Obo wngnai. Hinkhe obono ang sana muchungo chwng phaidi pal baksa chwng bwskang samung tanglainai. Chini je candidate chwng manmani, chwng bono jiti rinai. Chwng miya rogo chwng nukha horo wanjwi rok si. Wanjwi rok kwbangma chini o Maharani Kriti Singh Debbarma no lamsok laimani je candidate no. Je lamsok laimani tamo hino horo borok rally khaio lama o. Sagotom, sagotom hinwi khailaimani. Tamo hinkhe bo chini candidate. Symbol jesa phano wng tongkha to Bubagra samani hai. Chwng swkang vote diwi bono saka rohornai chini bagwi kok sanani. Hinkhe chwng obono chwng ma rilainai, chwng kunu confuse wngthai kwrwi. Chwng kunu confuse wngthai kwrwi. Je Bubagrano hamjak tongnairok kunu confuse wngthai kwrwi. Chwng Bubagrano biswas tongdi. Je chini jaga bwsajak Bubagra. Chwng kunu confuse wngthai kwrwi aro baksa sao je IPFT hai thokaijak kha hinwi, phaljak kha hinwi. Obo kunu ya. Naidi Bubagrani je system, IPFT bo sorkar bai thangkha, phiyaba IPFT khe kwmai thangkha. Ang uansugo ta jora jora Bubagrani uansukmung to otwi ya na, obo ang just uansukmani se share khaina muchungo. Nwng IPFT thangkha, sorkaro thangwi nwng Tiprasani bagwi kunu kok sai manliya. Ang bo nwng hai kheno thangwi phunuknai, phiyaba ang Tiprasani bagwi yokmani rinai. Ang uansukmani ta, bini omo hai system hai se ma tongjago ang khai. Ang uansukmani se bodo, bo uansukmani ya, ang uansukmani. Chaya phano wngmano, ang norokno poila o sakha, chaya hwnkhe norok comment ni bisingtwi sawi mano hinwi. Hwnkhe abono norokni uansukmung norok ano share khai mano, norok tamo uansugwi tong. Hwnkhe chwng obono bwskango chwng samung tanglainai, chwng kwplai khai rohornai, chini je kam khaina nangmani, je pasta agga, pasta agga mane je kok rimani, chwng obo chwng tubuna se nangnai. Chwng kam khai khe se mannai bwle, kam khai khe se rang mannai. Chwng kam khailainai, bwskangni bagwi naharlaiwi chwng bubagrano bises khai poito tongnai. Jemon Ogor Debbarma chwng borok ahaino jekha tei chirikhok tongo, kuno siya amorok. Obono hino bahai khe gosi man je ang osuk bosor rajniti khai phaikha hinwi. Kuno se siya bo, kuno se saimaya. Hwnkhe chwng kebo bwkha baithai kwrwi, chwng kebo bwkha baithai kwrwi, chwng bubagrani je naharmani, bubagra je himmani chwng obono chwng uansukna rwngya phano chwng kaham khe ma uansuknai, kaham jaga chwng chini yapri ma senai, hwnkhe omo hai kheno chwng bwskango samung tang thanglaiano. Hwnkhe chayarok tongkhe nakardi, hwnkhe chamani tongkhe phaidi chwng jotono pal khai bwskango himlaiano samung tanglaiano. Hwnkhe ang tini aswk kok sana thangliya, tamo hwnkhe chwng bwskang rogo chwng teibo kok salaiano. Hwnkhe tini aswk jora nang sinai, hwnkhe hambai norokno ani video naitongmani bagwi.